Wengane zawethu impela sibona lapha ke usisi wasemzini njengoba ke silandisela engalo udaba lwakhe nomakoti wakubo njengoba ke babehambe impela kumakoti yena egoduka yena ke eyangase town ke la ngakubo kanti bafowethu impela kumakoti ke akagoduki uya ke esokeni kumbeke eshendeni ke lakhe bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu la kuyona ke Mboso City MTV sithi nje ake sinishele yona ke le video kasisi wasemzini ke landiseke lonke ke udaba ke ngaye ke umakoti wakubo ake nizwele. Hi bo guys, niphindi hamba nomakoti wasekhaya kanti yena uyataka. So Friday last week benisiza ngapha. Hayi ke umakoti wasekhaya ke athuba makasosahambe nami uyagoduka wara ndundundundu andiyazi but uyicacisile kumamazala wakhe uba uyapi. Kanti umakoti uyataka. Okay fine. Siqoqe ke izinto uhamba nomntwana. Siqoqele nomntwana. Sihambe. Kokwabo kuse PSG. Mosimna ndizaphela usikisiki. Yena ye PSG. Okay fine. Asifike eMthatha sohlukane mina ngibela imoto yesikisiki yena gibela imoto ye-PSG. Hayi ke nyana sihambe xa ndifike town esikisiki ndiyamfonela ndiyambuza ba uphi no athi yena hayi itaxi yakhe ayikagcwali eMthatha. Hayi bu guys ukusuka eMthatha ukuze esikisiki etown ukuya etown sezilalini apha yi-2 hours. But uthi itaxi yakhe ayikagcwali eMthatha. Ndiqonde yonze ithina lento because ke ukundizohamba mna from esikisiki ndiza phezilalini. Ufitsha khona network ke lapha nje manibona nani yebo. Ndize entabeni kuba ndifuna unenzela lento ngizothi ndiyibale. Ufuna unibalisele isistory. Hayi ndithi andiyazi ke ukuba sizo communicate kanjani ndize ndazi ba ufikile uendaphe usithini so that ndizoxelela abantu ba hayi wafika safe kokweni okanye uzobe sozithethela ke. Hayi athe hayi ngizomfonela umama ndimxelele yabo. Ndithi mina okay fine. Nanku umama zalakhe endifonela. Uthini umakoti? Uthaka kafiki. Ndithi mina hayi mama uthi ba usesemthatha. Athi yena wena uphi ngoku? Thina ndisestalionini mina esiyezilalini ngoku. Athi kodwa yena usesemthatha. Ewe mama uthe usesemthatha but utheni uzocommunicate nobe binaxolela xa sefikile kokwabo. Okay fine. Ndihambe ifoni yami icime. Sendizofika kodwa apha ezilalini icime ifoni yami ndithe ndifika apha ayisena battery vele. So beningayazi ke uba khona network apha. So ndicharge ifoni yami ndifuna ukuthi ubana ndifike. Hayi ndicharge ifoni yami. Xa ndithi ndiyayi-ona ayina network ndiphume phandle ndizame network hayibo ayikho network. Ndicele usisi unotilile ngicele kuye andifonise. Ndifonela umama ndimxelela hayi ndifikile ndi-right. Abuze umakoti khanga akufonele. Ndithi hayi mama kandifonelanga wena akakakufoneli. Athi hayi. Okay ndimzame efonini. Ifoni kamakoti ayingeni. So thini ke ngoku because kwakulotilile ifoni iyaqhawuka. Yabo. Ku Friday ngalo mina. Okay fine. Hayi mama senzova ngawe ke because ngomna andizoba na network apha. Okay. Sunday ndiyavuka shem ndi worried qonde man ndimcheck umakoti ndiyamcheck ifoni kamakoti ayingeni. Okay fine. Fonela umama. Mama uthini umfumene? Umakoti athi hayi akatholakali mntanami. Okay fine. Special ke ngoku nqonde ayishem ndi worried nyani ke late Saturday ndize apha ebusuku noba beungabo 7 ndize apha kule ndawo. Imagine fonela umakoti. Iring ifone I think iring okokuqala iring okwesibini okwesithathu ibanjwe umuntu ongubhuti. Hello. Ndicela ukubuza ndimbize igama lakhe lasemzini. Athi yena ngubani lowo? Ndimbize ngelakho kwabo ndithi ngicela uAsanda.
athi yena usesebathroom, somxebuyile ngizomxelela kufonini. Ndibuze ungubhuti wakhe, athi ubani? Ndibuze wena ungubhuti wakhe, uweskulate cabanga, usebathroom, ngumuntu ongubhuti, usebathroom, uAsanda. Njani? Like njani? And apha akuvakali ngathi ngabantu abasekitchen, uyabona most abantu xa behleli kokwabo nihleli nonke ekitchen, akubona akuvakali kanjani, uthulekile apha. Ndibuza wena ukuphendula ifoni ngubhuti wakhe na? Athi na hayi andingubhuti wakhe. Ndithi mna okay. Uthi ke umama uthe uyacela uba amfowunele because oko ehambile akakatsho noba ufikile noba akafikanga. Athi yena okay ngizamxelela. Fine. Ndiqonda hayi ke ngoku ndizoyithini le nto, ndonqina ke mna nokufowunela umama ndimxelela uba hayi ifowuni kamakoti wakwakho ibanjwe ngumuntu ongubhuti. Yabo. And ngeke ndiworried uba inoba ubhuti yena xa imfonela kwenzeka ntoni. Bese ngiqonda hayi akuyo ndawo yamos eyo yena yakhe yokubuza, mna bensenzela nje umama lo asuka kuyo. Okay fine. Kuhlale kuzobethu 8 akabuyeli kum usisters. Ndiphinde ndifone iringe kayi-1 ifone idrop. Phinde ndifone iringe ayidrop. Ndiqonda hayi man xa iringa kayi-1 umuntu ifone idrop useke kublockini. Hey undiblockile uzigeleza. Ndithathe ifone yalo mntana kaGirl uTelkom binamalumezi. Ndimfonele ngayo. Okay ayibambe. Ayibamba angathethi athule. Nami ndithule kwemcala. Yabo. Ndiphinde ndiyikhathishe. Phinde ndifone again azothi na kanti ngumuntu otheni lo zovela ndifonela angathethi. Ndithi ke mna ke ndimbize igama lasemzini aba undivile. Athi yo sisi bendithi ngizobuyela kuwe utshilo ubutana uba ubunifonile. Ndithi mna ngubani ubutana? Athi yena lo ebephendula ifoni esithi ndisebathroom. Ndithi mna okay buze umama umfonele amxelela uba ufikile kokweni because uworried uthi akakufumana ifoni. Hayi benimfonele ngokutyana benifika but nangamfumana efonini. Ndiqonda hayi bu guys, what's cooking oil here? Ndithi mna okay ndithini ke ngondimxelela uba ufikile. Athi yena sumfonele ngizomfonela ngonokwam xa siqaba uthetha apha. Okay ndikhumbule ubana kanene ndinayo apha inamba kasister wakhe uGirl. Fonela usister wakhe ndibuze ndithi mna khawunikeze umuntu akabhuti ifoni. Athi yena omphi umuntu akabhuti wakho? Ndithi lo kaAsanda but ndimbize ngegama elisamnika lona pha ekhaya. Athi yena hayi bo sunibhanxa mna Dabs akabuyanga nje. Ndithi wadume naye abuyanga. Athi hayi uAsanda akabuyanga.